Ja menetteli Petroskoissa on Viron elokuvaneteli. Festivaalin aikana näytetään 4 filmiä. Ensimmäinen niistä petroskolaiset nähdään jo huomenna Premier-nimisessä elokuvateatterissa. Ensimmäiseksi osoitetaan Georg-niminen draamo. Filmi on omistettu Neuvostoliiton tuntijatul Daniro Kahalpajattajal Georg Otsal. Vuinen jäljäs hänen ieni Andoi Rahvahal Usko Parembach. Filmas pajattaja sanelou hänen mučoi asta. Kaču jätti justetä hänen vaiges osas da hinnas, kuda näin maksoi omas rakkohuas. Pietinčan toisenu päivänä kylmä kuudu osoitetaan Kemdu Grybach-niminen filmu. Se sanelou Estonian parlamentan deputuatas Ado Kegus. Yhtes mučojenda tuntijatul rock-muzikantan, kia poliitsia kuljehti Grybach. Mečas jo yöksyttih. Kui Gryba niekad piestih kodih, työtti just tato filman kačottu. Estonialaisen kinon ohjelmas on filmu lapsilegi. Se on Soppalinnan peito seuru. Filmu sanelou neljäs ystäväs. Linnas kudos jo elettih kai vahnembat muututtih lapsikse. Mide ystävät luettih gukai rodi sendizellih. Petroskolaiset katsujat suajak nähtä tänä suovattan kolmandenu päivänu kylmy kuudu. Jälgimiseksi osutetah estonialainen Pariisas nimene filmu. Sen piehjengennu on Estonian pienen linnan elei Anne, kudai muutti Pariisah. Siehjandu rodohu tai vahno näine Frida. Ensimmä näiset nikui ei voidu piestä sobuh, ga jälgime roitih ystäviksi. Kai estonialaiset filmat kienne tähvinjaksi. Lippu maksau 100 rublua. Tilata niilöi voibi premier nimeses kinoteatras.